Déco dans le présent pour mieux construire l'avenir. La chronique d'Interentreprise avec Francette Florimond. Bonjour, j'espère que vous allez bien. Le 27 février dernier, le Parlement européen a voté en première lecture en faveur de la directive sur la criminalité environnementale destinée à remplacer un texte datant de 2008. Ce nouveau texte intègre dans le corpus législatif davantage d'infractions pénales et les sanctions qui leur sont associées. Ce texte veut réparer la réponse jugée trop faible de la loi face à la croissance de la criminalité environnementale, aujourd'hui reconnue comme l'une des activités criminelles les plus lucratives en Europe. Grâce à cet accord, les pollueurs seront normalement davantage sanctionnés. En outre, avec l'introduction du devoir de prudence, il n'y a plus aucun moyen de se cacher derrière des permis et de profiter des failles de la législation dès lors que l'infraction est qualifiée. Cette approche dynamique révolutionne le droit pénal. Cependant, la vigilance doit être de mise car il est donné aux États membres la possibilité d'infliger des amendes forfaitaires pouvant aller jusqu'à 40 millions d'euros pour les entreprises au lieu des amendes équivalentes à au moins 10% de leur chiffre d'affaires. Pour les grandes entreprises, ces amendes forfaitaires ne représentent pas grand-chose. Autre regret, que le parquet européen n'ait pas été reconnu comme compétent pour poursuivre les crimes environnementaux transfrontaliers. Le texte doit passer devant le Conseil le 26 mars prochain. En cas de vote favorable, la directive entrera en vigueur 20 jours après sa publication au journal officiel de l'Union européenne et les États membres auront 2 ans pour la transposer. De nombreuses entreprises des Antilles et de la Guyane ne sont pas très regardants des dégâts qu'elles causent à l'environnement. Ce texte peut les inciter à changer d'attitude. À la semaine prochaine. Prenez soin de vous. Déco dans le présent pour mieux construire l'avenir. La chronique d'Interentreprise avec Francette Florimond.